Kardom don marlitum, pini abangke rubber plantation, ke rubber arong nangkele, non ladak unload bom. Unload, loading asai klem pon-ik bomlo. Pini Mahor arjirlir abangke la abangsi nanglitum paklang pon-iklo. Rong malom ta, non la rubber ke-e abang. Apsula chihum. Lapuson angthek si nanglitum paklang pon-iklo. Oh, lovely, lovely. Branch pavedet kethe akong komdetpo. Chinilo ke dei. Kethe akong komdet ajat thengpi ta asonlo. Athema ajakong a-force abang pusi damlaplo. Ke dak abang komjuri po. Lasi la February last week, March 1st, 2nd, 3rd ba April. Te lason do pote podun-etpo labang a-force do ponte. Ako kedo ya chance dolo. Oh, suke. Pura growth abang, pura a-force dopo. Ke foot nerkep pen ha. 8 feet. 8 foot pen. Lasi kadokave ta chinipo ke dei. Chini. Oh, chethan chethan si dolo. Namong sun kadokave ta. Rubber ke nangji a-demonstration sar atum pen kethanpo. Nangthan pon-ik-etlo, itai-etlo. Non 11:50 aporsi pini la rubber arong nangkele unloading tanglang. Kadokave ta sang pronglo jo. Ladak si distribution abang padoji. Ladak adap pen klem ke kasai lo. La gari ta Siliguri pen kevang gari. Non bag-ik bomlo, chedam thupo West Bengal an. Tangka arong saidelo, don marlitum jo. Pini unloading tang rubber arong lo lake, rubber plantation. Tangka arong saidelo. Non rongsopi le te chethak-ik ringtipo. Main list nangkele te-ik ateng pen.